Kasolid North, mariknayo ka din na summer season. Ready kayo ka din ngagdigos? Weno orasen, ako layan nagiti drawing outing you. Welcome to Calaba River Floating Cottages. Kagiddan to opisyal apan ang rugiti summer weno dry season, naatir-atiren nagiti Kalapaw ken floating cottages iti Abra River apaset ti barangay Calaba Benguet. Perfect location daytoy gapotang napariir na ulimek ngaglawlaw agay ayos adanum ti karayan ken budget friendly. Daytoyan ti may kapat ataw en nga gipatakder ni Tatay Lacson ti Kalapaw ken floating cottage na iti lugar. Tayo di ngamin lamdamog ti mam ko lapado ko Kalapaw dati mapala mo man mo tagpatadera kung kunak. Today jayon kasi lanay ganyo mo tun nga nagpatpataden ganay tay ni supay nga dati ada umay de gatang miti kanon miti simulang sa bali pangalaman di kan kay kwalti kadwan gapo ti karayan 200 aging ga 500 pesos ti singir ni Tatay ti cottage iti regular days. Ken mabalinpay ang matawaran daytoy. Idinto 800 aging ga 1,500 pesos met ti singir na inton Biyernes Santo aging ga Sabado Gloria. Panagkalap ken pasaray sumuro iti panag-alawagi iti pagbiyagan ni Tatay Lacson ken nasursuro na iti agaramid Kalapaw iti amana. Talo alawas nga inaramid na dagiti dua a cottage. Dakkel nga bagay man para kanya daytoy ta kasla no kadam umay ko meron nga wanti portable ka day umay uray 200 o 300 da pa masahay man yung bingko pa nagbasan day laon kaya minsan tay gatang misa nga salok na wanti may kwa nga meron nga wambagas sulaang na jay. Agarup talupulo a cottages tinay patakder ken nagpaut dagitoy aging kakatapusan ti bulan ti Abril. Inba sigurado met ti barangay iti nainget a monitoring iti lugar tapnon mapagtalinaed ti kinaurnos ti lugar. Kangrunaan na ti ko man dayay Holy Week at iyas assign mi nga agbantay diyay ada tanod ada BHW ngam adamot laeng umay ngamin nga PNP iso ti agkakadwa ti PNP ken dayay tanod mi iso dati mangkit-kita ka dayay kwata siyempre ti iwasan tayo dita baka no ada malmes kasi mo ta adumot pa ti ubing so nga tumultulong tayo nga mangkit-kita ti seguridad diyay panagpipiknik aging gana nga da tao diyay na Allowed kang tigiinom jay? Kasi la kultura tayo mga nindayayan ma'am nga no da panagpipiknik ada inom na ada jay ati may sa nga makontrol makita ta haan nga da tayo sobra-sobra nga inom ta baka na isupay ti pagre-reyan da. Jessica Boreta, Balitang Solid North.